Dulang sadulang lai. Tolong robek tu, Tek. Robek aja. Yang kita rasakan dengan negari lain. Kalau kita melihat ke negari tetangga sebelah, mungkin pembangunan di negari kita ini kami akui memang agak tertinggal daripada negari lain. Serius mengikuti kegiatan pelatihan pidato adat, dan ambo selaku ketua kerapatan berharap ilmu ko dikembangkan. Jadi, kalau dulu Angku Rajo Intan bisa menghasilkan baonam, kalau tahun bisuak lo bisa masing-masing baonam, berarti kan 36. 36. Ah, jadi tolong tanamkan niat itu. Dan lapor nanti ke ketua kan periode bisuak, kami akan lanjut. Nah. Bukit Merahnya. Depan Putra, Indo Kayo. Mana tukang foto yo? Ini nah. Sip. Paling copet tomek. Copet tomek. Copet tomek. Lah. Oh, robek tu, Tek. Robek aja. Oh, baulang mapak saulang lai, panyabuik ka batingga. Oh, takut Tuan ai. Oh, lah panek pulo dek balumbuang, anak taruih lo nan ka patah, lah panek uda mambuih saluang, tapaso biolah bagoso baliak pai.